Amelikas xav mus tso lawv cov neeg rau kaw pem Lav Xias rov los. Yawg Antony Blinken tau hais tuaj tias yuav tsis xav kom Trevor Reed txoj kev ua rog pem Ukraine yuav tsis cuam tshuam tuaj txog rau Amelikas txoj kev uas nrog Lav Xias sib tham txog qhov uas yuav tso cov neeg Amelikas nyob rau ntawm Paul Whelan thiab Evan Gershkovich dim. Yav tag los yawg Reed rau kaw pem Lav Xias tau peb lub xyoos, thiab Amelikas suav tias qhov no yog ib qhov kev tsis ncaj ncees rau yawg Reed. Tom qab no yawg Reed kuj tau tso tawm los dhau los ntawm qhov uas Amelikas thiab Lav Xias sib pauv cov neeg ua txhaum hauv lawv lub teb chaws. Tiam sis lub sij hawm no Amelikas cov neeg nyob rau pem Ukraine teb chaws tau qhia tuaj tias yawg Reed tau raug mob nyob rau hnub 25 lub 7 hli, nyob rau lub sij hawm uas yawg mus ua rog pem Ukraine teb chaws. Yawg Blinken kuj tau hais ntxiv rau lub sij hawm muaj kev sab laj nyob rau pem Tonga tias, yam li kuv twb hais ua ntej lawm, cov teb chaws uas ntes Amelikas cov neeg mus kaw yam tsis muaj kev ncaj ncees yog cov teb chaws uas nrog Amelikas sib txawv deb, tiam sis peb tseem tab tom siv zog pab kom tau cov neeg Amelikas no dim rov qab los. Thiab yawg kuj qhuas nom tswv kawg thiab hais ntxiv tias twb muaj 29 tus neeg Amelikas uas tsawg tshaj plaws nyob ntawm 10 lub teb chaws twb tau rov qab coj los txog Amelikas lawm. Vim li ntawd, txawm yog lub sij hawm no Lav Xias thiab peb txoj kev phooj ywg tsis zoo pes tsawg los peb yuav siv zog cawm kom tau Evan thiab Paul rov los tsev. Neeg Amelikas tus thawj uas saib xyuas cov neeg mus txawv teb chaws tau ceeb toom tias cov neeg Amelikas tseg tsis txhob tuaj mus ncig pem Ukraine teb chaws. Gershkovich yog Wall Street Journal ib tug tub muab xov xwm uas tau raug Lav Xias muab ntes kaw tau tsib lub xyoos no, thiab liam lub txim tias nws yog Amelikas ib tug tub rog tuaj ntsuaj xyuas Lav Xias. Nyob rau hnub 25 Lav Xias tau tua mos txwv loj tuaj rau ntawm lub nroog Kostiantynivka, ua rau peb tug tau tag sim neej, hauv peb tug ntawd muaj ob tug yog me nyuam. Yawg Pavlo Kyrylenko uas yog tus thawj hauv ib cheeb tsam Donetsk qhia tuaj tias ib pob mos txwv loj uas muaj npe ua MLRS Smerch tau ya tuaj tawg rau hauv pas dej thiab ua rau ib tug me nyuam ntxhais muaj 11 xyoos, ib tug me nyuam tub muaj 10 xyoos, thiab ib tug yawg muaj 28 xyoos tau tag sim neej thiab muaj rau tus neeg raug mob. Tus me nyuam tub uas tag sim neej ntawd leej niam kuj raug sab kawg li. Yawg Kyrylenko kuj tau hais ntxiv tias yeeb ncuab tseem tab tom yoom cov mos txwv loj tuaj tua pej xeem, yog li ntawd peb twb tau nqua hu kom niam txiv pej xeem yog leej twg muaj me nyuam cia li coj me nyuam khiav lub sij hawm no. Lav Xias cov tub rog nyob sab qab teb ntawm lub nroog Bakhmut tseem tab tom raug kev puam tsuaj loj kawg nkaus li, thiab tseem tab tom maj mam thaub qab vim yog Ukraine cov tub rog tau tuaj ntau thiab muaj zog heev. Ukraine cov tub rog tau qhia tawm li no: Ukraine cov tub rog yuav siv zog tua kom yeej Lav Xias cov tub rog nyob hauv lub nroog Bakhmut rau kiab no. Thiab qhov uas Ukraine cov tub rog tuaj tua Lav Xias ze Andriivka yog ib ntawm cov tswv yim uas yuav tuaj puav thiab tua Bakhmut kom Lav Xias cov tub rog swb hlo. Yawg Tservatsiy uas yog Ukraine cov tub rog tus tub tawm suab tau hais li no: Lub sij hawm no Ukraine cov tub rog nyob sab qab teb kuj tua yeej Lav Xias thiab tsav mus ze lub zos Staromaiorske li ntawm 500 mev lawm. Lav Xias tau txiav txim siab cov pej xeem muaj hnub nyoog 18 xyoo mus txog rau 30 xyoo puav leej raug hu mus ua tub rog pab lub teb chaws, thiab tau muaj lus tshaj tawm hauv President tsev tuaj tias lub hauv paus muab xov xwm RIAN tau hais tej uas tsis ntsim nyog hais. Vim li ntawd lub hauv paus no yuav txaug teem txim thiab yog muaj tus neeg Lav Xias twg ua hauj lwm rau lub hauv paus xov xwm no yuav raug coj mus kaw tag nrho. Amelikas cov tub rog loj tau ceeb toom tuaj tias Lav Xias tseem tab tom tsim tsa ib lub company nrog rau Iran yuav tsim ua cov tsheb ya tsis muaj neeg tsav. Tom qab ob lub teb chaws no tsim muaj cov tsheb ya no lawm, Ukraine yuav ntsib kev phom sij loj. Thiab yawg Antony Blinken tau hais ntxiv tuaj tias Amelikas yuav pab Ukraine nyob li ntawm 400 million dollar nrog rau tej tsheb ya thiab cov tsheb qhwv hlau uas rau hauv nruab qhua. UN tau qhia tuaj tias qhov uas Lav Xias tau liam tias Ukraine tau tua lub mos txwv hluav taws loj HIMARS tuaj rau Lav Xias nyob rau lub 7 hli ntuj xyoo 2022 xyoo tag los lawm tsis muaj tseeb, raws li UN OHCHR nrog rau CNN tau tshawb nrhiav pom tau tias qhov no tsis muaj tiag. Yawg Zelensky uas yog Ukraine tus thawj tau ntuas thiab ceeb toom cov nom tswv loj hauv teb chaws Ukraine txog qhov uas lawv mus so ua si rau lub sij hawm uas tej pej xeem thiab tej tub rog tseem tab tom siv zog tiv thaiv lub teb chaws. Muaj txheej lab tus neeg Ukraine tseem tab tom siv zog hnub dhau hnub, tsis yog vim lawv saib rau lawv tus kheej, tsis yog vim lawv xav txog rau lawv tus kheej, tiam sis vim yog lawv tseem tab tom pov puag lawv lub teb chaws, pov puag lawv tsev neeg. Tiam sis nyuaj siab rau qhov uas tseem muaj ib txhia xav tias txoj kev rov rog no tseem nyob deb lawv kawg li. Ua tsaug uas sawv daws tau qee lub sij hawm txav los mloog peb kev hais lus xov xwm hnub no. Thov peb sawv daws pab nias taub teg thiab subscribe rau tus channel, kom peb thiaj muaj lwm zaj tuaj qhia tias kev rov rog ntawm Lav Xias thiab Ukraine nws mus li cas lawm. Thov ua tsaug ntau.